Дзӕуджыхъӕуы администрацийы схорзӕхджын кодтой горӕты мадзӕлтты активистты. Фӕнысан кодтой, республикӕйы цӕрджытӕй горӕты социалон ӕмӕ культурон къабазы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны. Арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ балӕвар кодта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы разамонӕг Фӕрниаты Тамерлан. Икъаты Русланбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы аз культурӕйы къабазы бирӕ мадзӕлттӕ ацыд. Уыдон иууылдӕр арӕзт уыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Сӕ аразджытӕй бузныгӕй баззад. Горӕты активисттӕн бузныг загъта Фӕрниаты Тамерлан дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзал аразджытӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ бӕрӕгбӕттӕ аразгӕйӕ горӕты фарсмӕ ӕрбалӕууынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕ у разы. Ног азы бӕрӕгбон агъоммӕ сын арфӕ ракодта. Благодаря нашим силовым структурам не было никаких происшествий, все прошло хорошо, на высоком уровне. У нас еще много мероприятий до конца года, которые, надеемся, что пройдут на таком же высоком уровне. И хочется вам всем сказать большое спасибо, потому что практически на всех мероприятиях я присутствовал сам.